Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo onora bái Abdul Hái Aijja DBR News or torfóttun kessú decór edde bidecór hóbor loiyóre házir ói giyé. ARSA r torfóttun mukabela óiye de hín no de híyan edde Mongdu mare uggúa hólibare mari zohóm gorí félaiye de hín edde ar de niki Bangladecór mare KNF asé de ítarar hoór ókkol faiyé de hín edde Bangladecór armi edde ziín niki hókumot asé, ítarar dormiyanit ódde mamela inor babote armir torfóttun boyan diyé de inor babote hoiyúm buli acá. Foila sátor mare 26 tarík Me 2025 or din ekkán hóbor onora guruf ibár dekór, ibár mare beca diya military hóbor ókkol tulé de asé. Ar ibár mare breaking news buli hoiyóre Mog bagir heart attack óde héndilla ekkán news buli hoiyóre tuillé, ziyán sorasor bokuwas ar propaganda ar ARSA r support gorór buli hoiyóre bodnam goríbolla kucíc gorér. Ehá tarár post or mare leikké de, uggúa mukabela terrorist Mog bagi edde ARSA r dormiyani mare Coktor border or mare óiye, ziínot Mog bagi 47 zon moijjé, baade 103 zon zohóm óiye, ARSA r báiyain beggín hefazot asé, eén hoiyóre leikké. Ehá, eçé fact checking saá óite gile, yiánor babote endilla hédiyar hóboror asól source ottu saá óite gile, tará hínor babote hoi no fare. Kintu arekkán saá óite gile, ARSA ziín asé ítara Mongdu Bodidong eçé lorasora goré, ar oinno mikká endilla lorasora goré de añára aij foijjonto no fúnilam. Kintu yián ekkán magically hotá ói giyé goi. Kiyólla hoilé logically hotá híyan luwa no za, magically óile luwa zaibo. Yani ARSA r báiyain ítara beggúnore jadu goríyore atikká Coktor mare faraiyé goi, faraiyóre endilla Mog bagire mari gafi giyé goi, endilla óit fare. Yáto ziín niki Mogor media yáto ARSA re support goré buli hoiyóre Mogor lobby goré de hítarar torfóttun ARSA loiyóre Mog bagi loi Coktot mukabela óiye buli hoi. Coktot asé de Rohingya hínoré nuksan foóñsaibolla ar ítarare hótom goríbolla ar ítarare honikka hóbor no faban sáf gorí hótom goríyore añára ARSA edún udún maijjí eén hoiyóre duniyar muúntu elan goríbolla endilla yó ekkán master plan táit fare, yiánolla Coktor mare asé de báiyain ziín ítara beggúne úciyari tákiba, onorar hélaf ziín niki propaganda baade master plan ókkol banar, inottún onora basi tákiba buli acá gorí. Ar ziín niki goijjé, inor mare dhoóñr ekkán koumor loiyóre goddari goijjé mane endilla óibo. Kiyólla hoilé, hítara ARSA ye hé dur zodi tará faitto buli agottún, ziínor mare lorasora gorí, iín kobza gorí baade oinno zagar mare théng dibar taráttu rasta asé de, yiánolla tará aijjó hé dur takot ola no de, Mongdu Bodidong loi no faitte tará uçé zai no fare. Yiánolla age tará ziín hoiyé, iín mutabek Mongdu Bodidong lonor baade na uikká loi faribo, age iínor loibar toiyari gorér eén hoiyé de. Ar diba niki Cek Burhanor torfóttun 20,000, 25,000 foijjonto training der hoó de ibá óileyo, yián logically óibo de híyano óit no fare, kintu kessú training dileyo 25,000 manúic zodi Rohingya koumottú larái goríya táke de óite gile Arkanore dinor mare lofélai faribo, kintu hé dur zodi ódde óite gile. Yiánolla ziyán hoibá yián sóiyi kanuni torika loiyóre hoó, ar endilla zodi onora faro de hoiyó de híyanore zodi sóiyi ódde óite gile onora 4-5 dinor bútore Mongdu Bodidong Radidong lofélai fariba. Onora hoódde íba mutabek ódde óite gile, endilla óile onora híyan loi baade koumore honó ekkán hoibar moka táibo de. Ar zibá niki Amirul Muhtaram asé, ibár torfóttun ziín niki torika banai diyé, ibá loi goró de óite gile Allaye onorare sóiyi rasta dibo. Ar ziín niki ARSA re support goró buli hoiyóre propaganda ókkol Abu Ammar dóronor baade loi zedún niki gorór, inore Allar waste bon goró, yián gorí faro yián Allar waste sóiyi torika loiyóre goró, gorí no faro de óite gile nuksan no foóñsaiba buli acá gorí. Ehón ziín Mog bagi asé, ítara Rohingya koumor uore din bodin lagatar zulum ottasari ókkol gorédde dahá zar. Eggúa riport aiccé dé, eggúa hólifa zibar nam niki Enam, bafor nam Moloi Solimullah, ar híba 2 lombor Yekkuamare Mongdor táke, ar híbare honókkota hosúri no faiyóre endilla baijjati baijjati endilla mari félaiyé, héng hoiyé, ar hítar mootor zoriya ziín niki Rohingya ókkol endilla Mongdor mare asé, ítara nitti dhoror mare zindigi gorér, ar duk tokolifor halotor mare tarare yó hotunor mare etek goré yián hoi no fari, héng hoiyóre endilla Rohingya ókkole hoódde yiánor yó dahá zar nitti tara ocántit ar Mog bagir hótorar mare asé buli hoiyóre yó hoódde yiánor yó dahá zar. Yiánolla buliyóre oinno thoónottún aró ziyánor mare lorasora gorér yiánor mare pablikore zodi onora sefti sikiuriti di niki Rohingya ratiya dóijje de parti ókkol asó, ítara di faro dóiti gile yián Rohingya koumottú kafi, yiánore saiyóre onorar muntu endilla Rohingya koume ham goríbo ar oinno zaga yó loibolla toiyari gorí faribo. Baade yiánor mare hoiyón de yiánolla more bemano no hoiyó, kintu mui lojikali sóigan homodde, sóigan sóiyi, golottán golot. Eha, ziín niki Bangladecór mare fara zaga asé de ere ziín niki KNF buli hoiyóre asé. Ziín niki Kuki Chin National Front, KNF asé de ítarar torfóttun endilla uggúa fektorir mare hoor sila diyé de endilla 20,300 zura foijjonto ziín niki Bangladecór detective branch asé, ítarar torfóttun dóri faijje buli hoiyóre Bangladecór hóboror mare likké de yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki endilla yuniform ókkol dóijje, íinore 18 tarik May mare dóijje, tara luwaibolla sailé yó endilla goto hailla ziín niki Bangladecór midiya ókkol asé, iínor mare likké, ar ziín niki fektori asé, iínor zimmadarore yó dóijje, ar fektori híinore bos bana hoorolla buliyóre 20 miliyon foijjonto endilla thiañ diyóre 20,300 zura yuniform sila diyé buli hoiyóre endilla zentarare dóijje ítarar boyan mutabek zana giyé. Ar dóijje de híin Cahidul Islam, ziín niki fektori asé iínor girós, baade Gulam Azom oddan Nayes Haidor, ítara tin zonore dóijje. Ar ekzon ziba niki hoor sila diyé híba uggúa Marma, 37 bosór, Mongla Sing buli hoiyóre nam, íte Rangamati ziyán niki asé, yiánor mare táke de, endilla uggúa Marma koum, ítar torfóttun 2 miliyon thiañ diyóre hoor híinore sila diyé buli hoiyóre yó hoiyé. Bangladecór intelligence mutabek saá dóite gile endilla 14,000 foijjonto Boma koum asé, ar héçe bútore tarattún endilla fos KNF ottún 1,000 foijjonto tákibo en hoi Bangladecór intelligence or torfóttun endilla andaz goré, kintu 20,300 yuniform silar héng hoó dóite gile itarattún fos ín aiccé hottú, zati de itara hédun nái, ín Bormattú aiccé de óibo, en hoiyóre yó itarar torfóttun endilla cók cúba yó gorédde yiánor yó zana giyé. Ar endilla ziín niki fara zaga ókkol asé, héçe beca beci guruf ókkol asé, JSS, baade UPDF, baade Mughal Liberation Army, baade Shankar MN, baade Democratic Burma, endilla zedún niki átiyar dóijje de Bangladecóttu alak óibolla buliyóre kucíc gorédde híin loiyóre ehón armir torfóttun dhoilla bodhoilla operation ókkol soladde yiánor yó dahá za. Ehá, ziín niki Bangladecór chief asé, Bangladecór armir chief Wakaruzzaman Khan hoóde ibár torfóttun hoiyé de ziín niki hotá asé, ehón siyasoti halotor uore baade Bormar ma koridor dibo de ibár babote hotábattara hoiyé de, iínor mare Bangladecór social media mare ehón beci uzor ói giyé goi. Ar híinor zoriya endilla ziba Daktor Muhammod Yunus asé, ibá hamottú dá endilla resign goribo buli hoiyóre endilla gori yó hoódde héçe. Ar bar ziín niki army asé, armyr torfóttun media ókkolor muúntu press statement ókkol diyé de héndilla dahá giyé. Ar tuáñra ziín niki hoór, ar Wakaruzzaman Khane hoiyé de híinoré, híbaye ziín niki officer ókkol loiyóre hotábattára hoór, eçé hoiyé de, ar ziín niki armyr headquarter asé, itarattún honó hoda publicor hañsé elan no goré, ar ISPR or torfóttún honó hoda statement bair no goré, iín kanuni no, publicore hoiyé de no, iín bosbana officer ókkolore hoiyé de, en hoiyóre hoiyé, ar héçe hoiyé de híin mari General Wakaruzzaman Khanor torfóttun hoódde, zibá niki national election Bangladecót óibo, ibá Decemberot hámaka ówa foribó, en hoiyóre hoiyé, ar zibá niki Bormar mari humanitarian corridor dibó, ibá interim government e faisala gorí no fare, ziín niki publice basiyóre tuillé de hókumotor torfóttun faisala gora foribó, ar iínore kanuni torika iín mana foribó. Baade ziín niki Chottogramor port management ziín asé, iínore bidecór company ókkolore dibolla buliyóre hoiyé de híyan, endilla hókumotor torfóttun goijjé de faisala híyan military loiyóre honó hoda taalukat no goré, híyanolla buliyóre hókumot zibá niki interim government asé, itarattún elected government zibá asé, ibáttun local resident baade political leader ziín asé, itará mili zuliyóre faisala gora foré. Baade ziín niki Bangladecór tor torika, kanun bebosta ziín asé, iínore wapes banaibólla buliyóre, arekbar banaibólla buliyóre ziín niki asé, iínor babote hondilla gorí gorér híyan aññí hoói no fari, itara añár loi mocuwara yó no goré, ar ki hoódde iínor babote aññí hoói no fari, honó hoda iínor babote mocuwara interim government or torfóttun military loi no goré, en hoiyóre yó hoiyé. Ar armyr torfóttun endilla UN or zibá niki July de August or mabalar babote report diyé, ibár babote UN or torfóttun aññí maiggé ibár ere UN e hoódde hókumotore diyé, hókumotor tulo en hoiyé bare, hókumotor torfóttun armyre e mabala iínor babote honó hoda mocuwara no goré, yíano hoiyé. Baade ziín niki endilla fosad ókkol óiye iín baade, ehón interim government or uore felaiyóre military ye decór átot loibo buli hoiyóre ziín niki propaganda ókkol felar, iín ammar honóttot ói no fare. Añára hókumot loiyóre military loi fúañti family dil goríyóre ham gorír, ar arekka hoda mabala ammare taalukat gorír, ar honó hoda endilla cók banai diye en hoiyóre yó tarár torfóttun hoór. Baade ziín niki endilla demand ókkol political party ókkol asé de, itarár demand ore yó mana foribó. Ar ziín niki añára hotábattára hoiyí híin ammare honó media ókkolore dawot no diye, añárar bútore uggúa hotá solé de ibá bair noilé de híyan ekkán bodkismot, kintu ziín niki army ye dec átot loi félaibo hoódde yían honóttot no óibo. Añára decór bálaire sai de, ar ziín niki bidec loi ham goré hoódde héçe bútore decór hoda honó hoda nuksani aiyé de héndilla ham añára honóttot no goríyum. Añára decór democracy re ar security re mozbutir sáte hefazot gorát tákiyum ar muntu yó gorát tákiyum buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki army asé, itará hókumot loiyóre mili zuliyóre family dil goríyóre ham gorér. Ar ziín niki Sitangor mabala ókkol asé, hás goríyóre murar faáror zaga ókkolor mare ehón átiyar dóijje de fari, itarár mabalar yó military yó operation loiyóre anjam der, en hoiyóre yó hoódde yíanore yó dahá. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.